Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Mandum-mandum pujoe saban sare tanyoe puwoe keu Po teu Allah. Lé Allah ka lheueh neubri rahmat, nikmat keu geutanyoe bandum dan keuseuhatan untuk geutanyoe uroe nyoe. Sehingga ka meurumpok lom deungon channel YouTube Imran Pasé. Meunan cit seulaweuet saleuem geutanyoe hana tuwoe geutanyoe peuék keu junjungan alam, keu sidroe panglima revolusi Islam seudunia, yaitu Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keu bandum para sahabat, keuluwarga Rasulullah. Melalui channel YouTube Imran Pasé nibak beungoh uroe nyoe, lôn tuan lôn neuk peuleumah saboh peumandangan nyang cukup indah. Sambil tapeugah-peugah haba, taceurita-ceurita, tadiskusi bacut teuntang peukara isu-isu terkini di Aceh. Saleuem meusen keu bandum rakan nyang na di Malaysia, nyang na di Jakarta, di Medan, di Banda Aceh, dan khusus jih rakan-rakan lôn nyang na di Kota Lhokseumawe. Leumah neukalon nibak uroe nyoe melalui layeue HP ureuëng droeneuh, ya, lôn zoom. Ya, nyang jiôh nyoe nakeuh dua boh perusahaan raksasa, perusahaan milik negara ataupun BUMN. Badan Usaha Milik Negara. Dua boh perusahaan nyoe untuk diproduksi pupuk. Nah, saboh PT ASEAN Fertilizer, Persero. Saboh teuk PT PIM ataupun Pupuk Iskandar Muda. Jadi nan raja geutanyoe iboh bak pang pupuk. Nan raja geutanyoe iboh keu nan pabrik awaknyan. Tapi nyang keureuja kon geutanyoe. Nyang keureuja kon ureuëng Aceh mandum. Peundatang-peundatang nyang teuka dari meurandeh laôt untuk jak keureuja keunoe. Tanyoe na, meunyoe na ibi persentase ataupun pajak bacut teuk keu daerah meunyoe na, nyan hana lôn teupeue. Tapi uroe nyoe lôn peugah, kondisi ASEAN dan PIM uroe nyoe ka maté, hana lé. Ha, hana lé masab, hana lé su, meuhan inoe hat ka tacôm bèe amonia. Inoe hat ka na su AU, su teubiet asab mata boh nyan. Ha. Nyoe ka maté kira-kira sekitar sibuleuen nyoe. Dalam buleuen nyoe lah hana lé su. Nyoe lôn tuan berada di jarak sekitar 8 kilometer ataupun 7 kilometer dengan PT Pupuk Iskandar Muda Aceh dan PT ASEAN Fertilizer Persero Aceh. Nyoe keuban kondisi gampông lôn tuan. Ha. Jadi dalam minggu nyoe lôn tuan di gampông. Di gampông hana leupah saho, hana lôn jak saho. Na persoalan-persoalan keluarga lôn selesaikan ilée, watée ka lheueh beres enteuk baru lôn meulayeue lom ho laén. Nyan barakan. Kiban peundapat ureuëng droeneuh teuntang PT PIM nyang ka maté nyoe? Peue tapeuudeb lom, peue bah maté keudeh. Tapi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh bacut teuk, lôn peugah, PIM ataupun ASEAN, nyan kon jak kuras hasil alam Aceh. Ya. Nyoe kon lôn peugah haba bolak-balik, kon lôn peugah haba sikrek sapeue. Lôn peugah haba lagée na. PT PIM nyang produksi pupuk, PT ASEAN pupuk. Nyang na icok ié sagai, ié laôt geutanyoe. Ha, meunyoe hasil alam hana lôn teupeue, hana icok. Hana imuboh awaknyan, hana icok minyeuk. Ha. Jadi nyoe neuheun ataupun tambak masyarakat nyang berada di seputaran PT Pupuk Iskandar Muda nyang ka leuen panyöt, nyang ka hana lé meuasab, nyang ka maté total. Ha. Adak pih lôn kon karyawan sinan, adak pih lôn hana lôn pajoh gaji sinan, hana lôn pajoh péng sinan. Tapi teuingat cit keu aneuk bansa nyang toe-toe sinan kadang ibi keureuja-keureuja sampôh-sampôh broh, peue nyang mungken ka meukureueng sit peungangguran meupadub droe. Tapi keutika PT Pupuk Iskandar nyoe ka maté lagée nyoe, jadi peungangguran akan meutamah apabila teujadi PHK dan pemecatan dan dirumahkan, teujadi peungangguran sinoe. Nah, terima kasih rakan nyang baru nonton channel YouTube Imran Pasé. Uroe nyoe tabicarakan keu masalah ekonomi bacut, yaitu masalah PT Pupuk Iskandar Muda nyang ka sibuleuen ka maté, meunyoe ASEAN ka na 5 thon maté. Jadi tinggai gudang soe hinoe bak geutanyoe, untuk keu peumandangan mantong. Ha, lam kalon. Nyoe dua boh perusahaan raksasa.